Dyma sut I chwarae y gêm codio Codemaster. Y darnau pwysig ydy, y llyfr mapiau, y llyfr sgroliau, yr arwr, y porth, y gemau, y symudiadau a'r tocynnau arbennig. I ddechrau chwarae, mae'n agor y llyfr mapiau a darganfod blwch lefel 1. Mae'r blwch yma yn esbonio sut I ddechrau y lefel cyntaf. Mae angen agor y llyfr sgroliau I sgrol rhif 1. Felly, mae'n ni edrych a darganfod sgrol rhif 1 yn y llyfr sgroliau. Wedyn, mae angen rhoi y cymeriad ar cylch rhif 5. Felly, dyma fe yn mynd ar cylch 5. Mae eisiau rhoi y porth ar rhif 3. Mae'r porth yn mynd ar rhif 3. Nawr, does dim gemau yn lefel yma, felly does dim angen defnyddio'r rhain. Yn olaf, mae'n dweud pa symudiadau fydd yn bosib. Dau coch a dau gwyrdd. Dyma dau gwyrdd ac dau coch. Nawr, dwi angen symud yr arwr at y porth. Os bys yna unrhyw gemau ar y rhifau, mae'n rhaid I mi gasglu bob un. Mae gen I 4 cam I gyrraedd yna. Mae'n rhaid I mi ddefnyddio bob un cam, allai ddim gorffen ar ôl 2 gam. Nawr, os ydych chi'n cofio, dim ond 4 symudiad gwahanol sydd gen I, 2 goch a 2 gwyrdd. Os ydych chi'n dechrau gyda'r coch, mae'r arwr yn symud fyny rhif 2 gan ddilyn y llwybr coch. Os ydych chi'n dechrau gyda tocyn gwyrdd, mae'r arwr yn symud at rhif 4. Dwi am ddechrau gyda'r tocyn gwyrdd, felly dwi am roi y tocyn gwyrdd yn y cylch cyntaf. So hynny'n symud yr arwr draws i'r 4 fan hyn. Mae'r unig ddewis I wedyn fysa coch ymlaen, allai ddim dilyn glas, does dim tocyn glas gen I. Felly dwi am roi y coch I lawr ar cylch 2. Er mod I wedi cyrraedd y porth, allai ddim gorffen y lefel, oherwydd mae 2 symudiad ar ôl. Felly mae'n lle unau gymryd coch yn ôl I 4, neu mae'n lle gymryd y gwyrdd ymlaen I 1. Dwi am gymryd y gwyrdd ymlaen I 1. Nawr, yn anffodus, dim ond coch sydd ar ôl gen I. Felly'r unig beth allai wneud ydy gorffen gyda coch. Felly dwi'n mynd gwyrdd, coch, gwyrdd, coch. Gan edrych ar y map, dwi'n mynd I fynd gwyrdd, coch, gwyrdd, coch. Dwi heb gyrraedd y porth. Allwch chi wneud y well?